Gunnar, þetta var svona kannski ekki staða sem að þú bjóst við að lenda í fyrir þennan leik? Nei, enga veginn, enga veginn. Þeir eru búin að standa sig það vel, strákanir, að hérna, ég hafði engar áhyggjur, ég var með þegar Steini middist hjá okkur, hérna, þá þurfti ég að vera á bekknum og hérna, ég bjóst enga við þessu, ég hafði minnst að öll fötin mín og allt saman hérna, inn í búningsklefa sem var reynda mjög gott, þá þurfti hann að bíða ansi lengi eftir mér hérna, sem var að taka vítina og þannig að það fer með þó stressið hjá þeim. Varstu búin að lesa þetta víti? Hann var auðlesið, nei, þetta bara, eins og segi, ég ákvað að fara til, fara vinstri, mér séð og mér fannst það líklega til að skjóta það, þannig að ég lét mig gosa þar. En hvernig með úrslitin 0-0? Eruð þið sáttir við að hafa náðst í útrúsi, úr því sem komið var? Ég held að það mætti alltaf bjóða mér einu færi í 80 mínútur, eitt stig, en við fengum færin til að klára leikinn og ég hef, það hefði verið ennþá sætara að klára það þannig. Það er alveg fórnýtt, en eitt stig fyrir fram og auðvitað er eftir það, það voru allt í lagi líka bara, það voru sættir sér það. Og svo ég hérna, virkuðu svona ekkert þreytti fyrir nöndir ekki lok leiksins, en fín bara þetta þrátti verið að vera allan tíma, þrátti verið að vera margir færi. Þú sér hvað þessi hérna, maður ætlaði að segja 10, nú varum að segja 9 sem voru fyrir frá mig, hvað þeim lögðu mikið á sig. Ég sjálfur sér fekk ég ekki mikið á mig í leiknum og hérna, sem betur verið var það bara nokkuð beint sem kom á mig, þannig hérna, að sérðu hvað gífuleg vinnuðu þeir hérna, þessi nýju sem voru fyrir fram mig, lögðu mikið á sig og þeir eru náttúrulega bara sjá til þess að skopa þetta stig sko.